Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pomnamakpo taram nongcheri ngasi su mahausangom 21st Centurygi Machaibemma mari suba tangkak amok putuna langcheri mayam punna taminarasi Singthano mayumlom da halakli mitay yumchawa chawbani sumang manggol sanggol yamna ka hena marang kaina chawna pakna leitrabaso pitak ingna chukna laibani manggol da mapai bungo wangamdo gangnagi phak amada phamduna hidak phu chingduna leirami magi oi thangbada Singthano gi mama mangalema leptuna leirami machanupina changlakpa ubaga wangam majabu yengduna kausili ipagi Singtha law ipagi naktala phamula Singthano changsenduna mapagi oi thangbada phamthei wangam makutna pairamba hidak fudo leibakta thamduna hairakli kari dei khanglaklabai jana ipadi hanu so haibadun maitrabang macha mande haiduna Singthano tapna ipai bungo are palam khangjaji lonyan ngangi nupase ado pukjel pukpa mi samande thamoi singba samali yekna boyna kholse dalang pasaman jade na jade wangam munna tari majan hairi bado mangalai mana majagi wado taraga tapna hairakli imagi Singtha phanamak oiduna so khunlalak pamida thajaba thamba yade unsana kopa miyoi ki hakjang nungda kari khaliba kanana khangba nate Machaibemma nacha khangjai ma de hanba ki wa haidribara kari de hainarakle koina kholsida thambade ipana pamde khonja singna khanglaklabade wangang lakani ne ipai bungo hanba ki wa hairakri masada sa wangang mangamdaba makai jumna lepa bhawba ngamjadri aduna haujing hanba ki asade tarungani thajade adoi pai bungo nacha wafamani khakda ipadagi ayaba lawjage hayu tasi khanlandana khudong tiba thoktuda akhoi kholsida soidanglavani changjafam lawribani changjafam lawriba mabo yumboi riba khoina luna dawfam thoi aduna mathanta sangna thambagi mahut yumjabda thambana trabaso yumamada thambiyo wanga mangak nomladuna majagi wadu yaningi haibo alekli Singthano wadu makha taraduna aduga nachaga riba wafamsina ipa amadi imani dagi punna yaba lawjagi mangalai maga wangamga punna Singthano deng lai wangam hayo haibagi ngitpirakli mamomda khalalak puna pase nachaga matam khara tor khandana loina jagi Singtha nang nupini madumadi imana pamde he mamagi wahaido thawoina tasinada mapado ansinduna ahoina dum taksili ipai bunga nachara ayaba sinabiyo ipana khangning mapamba nachana khangnaba hona jagi wangam ngahak wakhal khalli aduga machada muningli langtang na bamiting duna mangondeng naga magi ayaba ngari baduda wangam yare haiba ngamdri phare ipasu yaragi adugo ipada lapthong na haina hairakpa matamdadi athingba ayetpa yaudana ifamda wahang amata hangdana lapnagadawani mangalai mapuribagi pawphamdo penphatte machani ngolbo sakhangdaba lamlanba amanga loinaba karigi yathokliba haina aduba hairubado ngamde tumin lepa nattana Singthano dinokfe tawduna makok nomladuna hairakli phagani paibunga naitom satpi mamomni loknung kholgi Ningthouja ngamgi lawsing leibini pukjel tapini aduna machana hairikwa wa khudingda jingnaba leita ayaba pibani tawningbada tawhanbani mapana athingba leita tawningbada tawi pomnamak mana ngami haiduna napal kabi natte minungsi chawbini migi awaba ubada man haina wajabini somda su elina magirumda tumin phamli mari mayambu yengningai mabungidama kapjaba phangdrabani ingaw ngawna mabung anina luna dawjabani numit thangom yengduna ngasi mapugi chak illo baduda nangjari bi thamoido khangson sonthakrabani ma kapningbana loirabani aduba haujik oiriba maong sida kanaginagta changsenduna ningai dawruni
upai lekte kapningbado thingduna tumin phamlibadu natta Charles thongdu nok tawduna manunglu changlakli mabung ahalna changakpada obada thamoidu hena sontharakpagum tawri Charles mai thongdu awaba kayani poduna changlaklido machalgi nakta wakal pothangi khanduna adugo awamadu lochingi matago chimbalda semjinma minok ama nokladuna changsinduna machalgi nakta phamthai Elena mamaidu makhadu nonthaiduna lei karisu hairakti Chacha tapna kawrakpani nuksina Elena mamit anido pigira haurakli adugo tapna khomlakli Pupu chakcha hauraba Bangagdu nomlakli Charles machalgi matawdu khangladuna tapna konsinbiraga hairai Tamchaw leirisidi Ngasai makai khanglambado khangba ngamdraduna mabungi mathanungduda pena kaptharakli Charles machalgi makokda nungsina nanbiraga mabitan hairakli Ichanbu yam warabrade Elena da kapli second kharagi matong kapngang tawduna hairakli Tamchaw pupusu kape bubukso Mama so hingda lona kape Chacha so lona kape Ai nungai ti Tamchaw Akhoi Tamchaw do Ai gi kai yam lerakani hairambani Tamchaw pupusu kape amoksu kape Mama so hingda lona dum kape Chacha so lona kape Ai nungai ti Tamchaw Akhoi Tamchaw do ai gi kai yam lerakani hairambani Akhoi ni chalaga Akhoi Tamchaw dam da thirusi ba Tamchaw Aduk thamoi songna machana kappa ngasina hanbani thamoina puba ngamdraduna masu kapthorakli mabung oibado kapna masu hairakli Tamchaw leirisidi aigi chanthoibigidi Tamchaw leirisidi Tamchaw do kaida leiramde mahai koi bam ta ningsingamoidro Akhoi na mangai se mahakeb da khangda jalo Tamchaw thiruse ba se Tamchaw am ta thiruse bi Tanja nang Tamchaw kadau haibana Tamchaw bangal thokre Tamchaw na tawba ngamba kaisu leitre nakhoi mayam na kapni singba nata Tamchaw karisu tawba ngamdre na Tanja Tamchaw nang kapno ai soikre ai su kaparoi Tamchaw su kapno ai nungai ti Tamchaw ai nungai ti ba se kapkano Makotana mabungi maida tarakliba pedo tamna taithokpiri hik tawduna Asongbo mangduda maikai salai khangda kangawna chatli predendo Masunupana kangawna ba tawda maikai salai khangda chelibado numit chuppa masuba thiribado bada harawna chinsilai masugi nakda Isu thoiba pupugi thoiba Asi haiduna masubu kongi tawbada beden khangan handokduna lepi aduga mapude yengduna nokmi masakphamda hairai Pupu ai thiba lepo ai kaisi tawdi ai pupu hoigi nakta soidana mulakani poirei chathokriba masubu yengduna hairi kapli tawaduna Thoiba kaigino dagda pupu dagi chathokriba ai subulo walakriba di dei law pupu gi yumda tatse Mapugi wanda breden do nokmi tawraduna Pupu ai lakani ai buthiranu pupu Wai singdo hairamladuna asong marakduda changkri Poirei masuba tanaje adugo asam lapthokre tamna lapthokre Uba phangkije haujikta mitmangda leirambado mami phawba thamnamda mangkre Isu thoiba Taibang phawna kawrakli masubo Poirei pina jotlaba mamit anido tamna pangthorakli ma chairda phamna uithadura male makut khacha daranduna mamaido mungtang pulap nanthai mani galan ngamga ngasiso mauda leirani haina pau pirai Poirei Charles Ningthoi lingjel mayai kangi sofa da famduna wari sanari Elena de sakhiga laikibani Pupu gi toba Pupu kari paule Pupu dadam mi kunda ngaire phangdaba phangliba maraktuda hingna phangba yamde makhoi chani nimpu phangbagi manungduda train thoi khaktana hingna phangba adu subject nungdam nai thina soin hai poiring hang to men mamai non thaduna walang ngang dale Ningthoi susut tawduna kapli
Nakanda phamli biling jil na konsintuna wadi ngangda tumin themli. Jal sa tumin phamli mapuna kari hairak pangaide. Poire ngahag tumin na layraga. Napahoydo, hayang ayong ganda na impaliyaw na mapaupi ko. Uhay po po. Hey, Ningthouja, adum na ka no. Nang ginatawdo hagbalak liban na jasingbo sontahan gano ko. Ningthouja makwagi wando mapido pizina tay thokli. Aduga tumin lepli. Poire siya sordo mungtang sang hondoklaga wado makasam tharai. Ekhoy kaplagom si. Kapana ka na baka syuporok laro. Aduna kaplagom si. Thenglaba tabani. Punsi lambi sida dariba mayam si. Singthano, Jengnei magaloy na brede na layriba sang machado da. Makutta, pitraygi plate amada kir khara hablaga lana ning thina kopla duna puraga lagli. Thongdo hangdukduna manungdo janglei. Breden sumi langpagi shamin phangbadoda mangagdo haifet hangatda yenglei. Singthano hoy oirambadada nukmi ga tawrakli. Nupa ama taha pansang ama puraduna jangai. Aduga brede na hiplidugi mamangduda thai. Nupi anindo tapna phamthai. Nupa do safando tharamaga amuk thokre. Ibung, nasada na ba khara pharaba? Si, khirni. Ibung, ay nahawbani. Ibung pijanungduna purakbani. Breden su plate lawi aduga khumai. Phari, nabudi khara phari. Khongsi thangba ngamdabay wani. Jengnei mana kaisu tawraroida numit mangani muk leiradi khong thangba ngammani. Pharani haina ipu chawgan haibani. Ibung sida leibase nungaibra. Mafamse nungaibra. Khangdri. Kasidaisu hindokdri. Aduna nakhoi saigi maramda ai temda khangdri. Breden jengnei mada onsinduna haifet yengi. Phazai maso awatpam ta ude. Singthano gina phazaba marakta masakta nungsiba mayawkibani. Kuchudi Singthano na heli panthokpa. Ado dangidi kari mingkaugai. Jengnei makawi ibong Machaibemma Singthano gi marupni. Breden makukta hairapno mi aduga Singthano de ngai. Singthano do mamainon thaduna seleba phanek do kana semli. Mamainon khalakpada mangonda yengtuna leirambadoda nokfet tawraga hairakli. Ibung charo. Breden plate to yengi aduga Singthano da mugi ngakduna hangai. Aise kaina chadono. Spoon gumba yareda. Khona dum jaragi. Asi haiduna makhudna jangi haina tawbududa Singthano na makhudda pharai. Aduga nukmi hawkalakduna kulakbalado machet ama setlaga haifet kotpa yaba maongda semnaduna Breden gi makhudda pahelai. Haifenon tharakpaduda phanayam naksilli. Breden mamiton khatuna yengkhatli. Nakna yengnagan henna magun leirambagum khalli. Mitkupni haiba phawba kawba makai munna yengduna leiri. Samaina pairanga samaina kolaga chawo ibong. Breden makal khangnan lai mamaidanon thaduna Singthano na semli madeng lakli. Mangi makhutuna Singthano gi makonna thenglibado manga sai makai baw oishilodre hawjiktada nokfet ka tawrakli. Singthano samok magi phampham da phamthakre. Jenglei ma Singthano da angakpa mideng amana ngakneng lai. Aduba Singthano de Breden haikum haitagum kolaga jani bado nukmi yengduna leiri. Khirduna hawmanada natraga tanawbi khutchaduna semlakpagi tonganba mahaw ama phangmanada. Momon yam hawna jari nupado. Singthano na nukmi adum yengduna leibaduda jengnei madu kari khalakpano khangde. Singthano gi khudangdo phatlamduna pairaga mapalomda chingduna puthokre. Breden su jari badu leplaga thokriba ani duda tingak yengduna lehauri. Jengnei mana Singthano bu jingduna puraklaga ujaw magi makhongduda lepi. Singthano sukladuna jenglei madeng lei. Jenglei ma angakpa sakpham ulladuna hanglei. Singthano da yengaga yam luba wa mahaibagom. Singtha nang kadawrage. Singthano ngakneng laduna. Kaibuna leima nang haisiba. Kanana pai makhot sokpa yawkhrage. Nupa sidi doklase. Imana taba ate kanagi makhot sokpa yawkhrage ba. Nupa di lairandana nupigi makhot phawba soktana ba ngasi phawba nangna loknung khonna lairakpa nangni. Aduga ngasi ta khangnaba lamlan mamangon seda nakhuna sokpa aduta sunati
ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟꯒ ꯅꯣꯛꯄ꯫ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥ, ꯍꯥꯏꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ, ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯇꯧ, ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯆꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯣ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ, ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯄꯦꯟꯍꯟꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯩꯃ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯃꯗꯤꯅꯦ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯦ ꯂꯩꯃ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯁꯨꯅꯦ, ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤ, ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯣꯗꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯏꯄꯥꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯨꯟ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯒꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ? ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯌꯥꯕ ꯐꯪꯉꯕ? ꯐꯪꯉꯤ, ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯛꯂꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ, ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯛ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯟꯁꯪꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯉꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ, ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯣꯏꯕ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯕꯦꯗꯦꯟ, ꯕꯦꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯆꯨꯝꯃꯕꯣ ꯏꯕꯣꯡ? ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯣꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ꯫ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯥꯔꯊ ꯍꯥꯏꯗꯤ? ꯑꯥꯔꯊ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯆꯤꯡꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯧ, ꯆꯦꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯉꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯝꯃꯤ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯤꯜꯁꯥꯏꯠ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯜꯁꯥꯏꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨꯔꯣ ꯏꯕꯣ? ꯑꯧ, ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯗ ꯈꯔ ꯀꯝꯐꯣꯔꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯗꯧꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯞꯈꯤꯅꯤꯕ꯫ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃ, ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯌꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ, ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯨ ꯂꯤꯠꯇꯦ, ꯆꯝꯄꯜꯁꯨ ꯇꯣꯡꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯁꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯣꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫
Ai magi chinghi semamdre doine. Nang hak leramuko ay mong lagi. Singthano so haraw. Hoy, chaluro. Ado khara thuna di lao ko. Jingnay madu hawatu na thokre isang majado da Singthano ga Braden ga dang ngahaure. Braden Singthano ding do na haifen noksilli. Ado ga hairakli. Noy ni ma masak loy na phaje. Aday noy shida layri ba nupi singse masak loy na phajabra. Singthano Braden gi wado da nokning lura male makon na majin mapada komna do na haifen nokli. Akoy bo phajabra ni bo. Phajari do di. Phajadam ni ibo. Nakoy mapangi nupi singna yam helam gani. Makoy na hendabra ni bo. Hende. Makoy na phajabadi natural nati. Nakoy na phajabadi naturally. Karisu kedana nasagyo na phajabani. Nature na di kayo ni bo. Masagi mahusagyo na phajabado. Ado haibani. Nakoy di amta kedana. Kebani bo. Asukam kiri sidi. Kadada kiri banoy ba? Pi phajaba seliba. Khongi mina pangna senadaba siri. Sikeri ni bo. Pero sigay ba selaga kamain phajadoino. Phajaba haisidi masagi oina lagjabani. Nangdi sigay ba selaso adum phajani. Amot ba selaso phajani. Haujigi matamda phajanari sidi makeup sa tawsilene. Surgery tawduna semlaba mamai singduna mo. Shinthano gyan mangli karino hairibado gyan pumamamli. Magi matawdo da Braden haikriba wando amuk samdokduna hairakli. Haujikti masak sa phanayam tiraso phajahanba yare. Surgery haise si tawraga. Aday haujikti kenaba khonabaso mayam ama thoi. Aduna muk keraga phajanari. Khuchemna haibani masagi nataba. Singthano mangak haifet no mi. Anino ngahak amuk tumin leine. Singthano Braden da yengduna khangai hairakli. Ibo, aiga dinasiyabra.